histoire, quelle autre ville peut encore se targuer d'avoir vu débarquer sur ses quais Alexandre le Grand, Saladin ou encore Richard Cœur de Lion? Sans parler de Napoléon, conquérant malheureux de cette cité qui fut autrefois la capitale des croisés, qui est aujourd'hui classée au patrimoine mondial de l'UNESCO. 5000 ans d'histoire, durant lesquels se sont succédées les plus grandes civilisations de cette région. Chacune y a laissé son empreinte. À une centaine de kilomètres seulement de Tel Aviv, Saint-Jean d'Acre est devenu Akko, ville israélienne de coexistence, bien loin des soubresauts du conflit israélo-palestinien. Pour se laisser guider dans le dédale de ces ruelles, j'ai donné rendez-vous à notre guide. Elle s'appelle Nadine Hassoun. Bonsoir Nadine. Bonsoir Cyril, comment allez-vous? Très très bien, merci. Alors, vous avez décidé d'élire domicile dans cette ville. Vous venez de Paris, c'est un choix quand même intéressant. C'est un choix existentiel, on peut le dire. C'était l'idée de venir ici et par ma présence, non seulement de participer, mais de faire la paix au quotidien. Parce qu'ici, comme vous l'avez dit, c'est un havre de paix. Ici, on vit ensemble et ça se passe bien. Oui, c'est vrai que dans ces plages, on voit se baigner des ultra-orthodoxes aux côtés d'Arabes israéliens. Alors, il y a un autre Français, hein, Nadine, qui a eu un peu moins de chance que vous, si j'ose dire. Il n'a pas réussi à s'installer à Akko. Il s'agit de Napoléon. C'était, je crois, 10 ans après la Révolution française. Il a tenté de conquérir cette ville, mais quel revers! Il s'est cassé les dents. Il faut dire qu'il a écrit dans ses mémoires, il a dit « Mon imagination est morte à Saint-Jean d'Acre ». Il a tout essayé, et tout ce qu'il a essayé a passablement raté. Alors on va visiter cette belle ville avec vous. Par où il faut commencer? Oh, il faut commencer par la mosquée, évidemment. Mosquée Al-Jazar. Oui. On y va. Alors là, on s'apprête, Nadine, à entrer dans l'un des grands symboles de la ville d'Akko. C'est la mosquée Al-Jazar. Oui, et si on savait ce qu'on dit quand on dit mosquée El-Jazar, on serait surpris, puisque El-Jazar, ça veut dire boucher. La mosquée du boucher. Du pacha, en fait, du pacha. Du pacha El-Jazar, en effet. C'est parce qu'il était redoutable. Il était cruel. Et on va voir dans quelles conditions il a été également inhumé. Wow, c'est impressionnant. Oui, ça a été jusqu'en 67 la plus grande mosquée d'Israël. Alors, le pacha El-Jazar, pourquoi avait-il cette réputation aussi redoutable? Parce qu'il était d'une cruauté inouïe quand même. Dès que les choses ne se passaient pas exactement comme il le voulait, eh bien il coupait les têtes, ou il crevait les yeux, ou il coupait les oreilles. Il a fait ça à son conseiller spécial, Rabbi Chaim Fakhri, qui était son bras droit. Et pour autant, il lui restait... Un juif donc? Un juif, le président de la communauté juive à Akko, et qui était son bras droit, son conseiller spécial. Et pour autant, à chaque fois qu'il y avait un problème, il lui crevait un œil, il lui coupait une oreille, il lui coupait le nez. Et il lui est resté loyal et fidèle jusqu'à la fin, jusqu'à la mort d'Ahmed Al-Jazar, qui est enterré ici, en 1804. Et c'est un pacha qui était un peu misogyne aussi, je crois. Le plus terrible exemple de cette misogynie, c'est en effet lorsqu'il est parti en conquête dans la Galilée. Il est revenu et un jour on lui a annoncé qu'une de ses 37 femmes l'avait trompé. Et il veut absolument savoir qui l'a trompé. Il n'arrive pas à le déterminer, ça le rend fou. Et donc, qu'est-ce qu'il fait? Eh bien, il coupe les têtes des 37 femmes, sans même savoir si réellement la rumeur était avérée. Alors on voit bien que le pacha Al-Jazar est entré dans la postérité avec cette mosquée. Pourtant, il avait plutôt mal démarré sa carrière, je crois. En effet, à l'âge de 17 ans, il viole sa belle-sœur et donc il est obligé de fuir sa ville natale. Il est bosniaque à l'origine, il a un père curé chrétien. Et très vite, il est obligé de se vendre comme mercenaire pour pouvoir subsister. Et il se dit que Napoléon, il faut dire encore Bonaparte, puisqu'il a été sacré, Bonaparte le voit et il le méprise parce que c'est un esclave. Et plus tard dans ses mémoires, il dira « Cet esclave que j'ai méprisé, eh bien, c'est lui qui m'a empêché d'avoir la clé de la postérité et de mon empire démesuré. » Alors tout comme les églises, les mosquées aussi ont leur architecture, différentes architectures. Là, je crois qu'on est en plein dans le style ottoman. On est dans le style ottoman, on est d'inspiration Sainte-Sophie à Istanbul, avec ses deux minarets proéminents qui sont le lieu de l'appel à la prière par le muezzin. Et puis alors, qu'est-ce qu'on a comme caractéristique qui se retrouve dans toutes les mosquées? C'est évidemment la Qibla, c'est-à-dire ce mur qui donne la direction de la Mecque, avec à l'intérieur de ce mur la niche, le mihrab, qui est dans tous les édifices de ce type, donc des mosquées, et qui nous envoie et qui nous dit bien que c'est ce mur-là qui est le mur qui donne la direction de la Mecque. Ensuite, évidemment, on a l'interdit de la représentation picturale. Exactement. Et donc, on a forcément des calligraphies partout, en décoration, et également des motifs géométriques. Je rappelle d'ailleurs que c'est un interdit de la Torah, puisque c'est dans les 10 commandements, l'interdit de la représentation figurale. Religion aniconique s'il en est. Merci. On va à la citadelle des Hospitaliers maintenant, je crois. Ah, ça s'impose.
Nadine, on vient d'entendre la voix du muezzin. Sauf que au XIIe siècle, les musulmans vont perdre la ville au profit des croisés, qui vont construire cette citadelle des hospitaliers. En quoi exactement les hospitaliers faisaient-ils preuve d'hospitalité? Ah, ce n'est pas dans le sens de l'hospitalité, c'est dans le sens de l'hôpital. Les hospitaliers, ce sont des chevaliers, plus exactement des moines soldats, ce qui paraît antinomique et incroyable. Comment peut-on être à la fois dans une quête spirituelle et en même temps avoir le droit et l'autorisation de tuer? Eh bien, ça, c'est Bernard de Clairvaux qui leur donne l'autorisation. Et ils sont là pour, comme vocation première, d'abord pour soigner les pèlerins. Les pèlerins arrivent, ils ont fait, pour la plupart d'entre eux, 5000 km à pied. Qui font route pour Jérusalem? Qui font route pour Jérusalem pour aller sur le tombeau du Christ et délivrer le tombeau du Christ, puisqu'il ne faut pas oublier que les croisades, c'est avant tout délivrer le tombeau du Christ qui a été incendié par El-Hakim Bamer Allah, un fatimide mal intentionné qui avait vraiment mis le feu aux poudres, c'est le cas de le dire. Alors là, on est dans la cour principale de cette citadelle. Expliquez-nous un peu ce qui se passait autour de nous. Il faut imaginer ici d'abord les chevaliers, ils sont chevaliers, il faut imaginer les chevaux, huants, l'activité des pages qui sont là et qui se préparent justement à la guerre. Bien sûr qu'au Moyen-Âge, on vivait dans des citadelles, mais ici, c'est une ville caserne. C'est une ville qui se défend parce qu'il ne faut pas oublier qu'ils ont conquis la ville de Jérusalem en 1099, en juillet 99, mais en même temps, ils sont cernés par des Arabes fatimides qui veulent en découdre avec eux. Ce sont eux les envahisseurs, une fois n'est pas coutume, et donc ils sont dans une logique de défense. Ces escaliers-là, Nadine, ce sont des escaliers d'origine? Alors, ils ont été restaurés en surface, mais en réalité, l'ensemble de cet escalier est fondamental. Dans la littérature pèlerine, on en parle énormément. Il menait au palais du grand maître de l'ordre des hospitaliers, de Saint Jean de Jérusalem. Saint Jean, le patron de l'ordre, Saint Jean Baptiste. Et donc c'est lui qui a donné son nom à la ville? Absolument, Saint Jean d'Acre. Nos téléspectateurs sont très certainement en train de regarder l'émission tout en dînant. Ici, vous nous avez emmenés dans le réfectoire de ces moines soldats qui venaient ici se restaurer? Absolument. Et donc, ils viennent ici dans ce réfectoire qui est la salle la plus sublime de l'ensemble des salles de cette citadelle des hospitaliers. On remarque évidemment les piliers monumentaux. C'est monumental. Mais vous vous rappelez qu'il y a le palais du grand maître au-dessus qui faisait 4 étages. Et donc, il fallait soutenir tout ça, donc c'est normal. Et ils sont dans le recueillement la plupart du temps, sauf lorsque le roi et la reine arrivent. Parce qu'ici, on a la fleur de lys qui nous rappelle que ça avait un statut royal. On est dans le style gothique? On est au tout début du style gothique. Mais le style gothique, c'est pas en Europe? Alors, exactement. La plupart du temps, tout le monde pense que ça a été en Europe et ça a été exporté même du bassin parisien pour arriver ici. C'est de plus en plus de doctorats et de recherches sont faites et qui nous disent que c'est exactement l'inverse qui s'est produit. Les compagnons sont arrivés avec leur savoir-faire de France, de Navarre, de toute l'Europe et ils ont rencontré ici des ouvriers arabes qui avaient le savoir-faire de l'arc déjà depuis bien longtemps. Et la rencontre... Qu'on a retrouvé d'ailleurs dans la mosquée. Absolument. Et la rencontre entre les deux a donné le gothique tout premier avec les premières ogives et l'arc brisé. Et c'est ensuite d'ici qu'a été exporté vers le bassin parisien qui ensuite en a fait ce gothique flamboyant qu'on connaît à Notre-Dame, encore que... Nadine, les plombiers israéliens peuvent parfois être très inspirés puisque c'est en venant réparer les toilettes d'une habitante de la ville d'Akko qu'ils ont découvert le tunnel des Templiers. On y va? On y va. C'est incroyable mais vrai. C'est l'histoire d'un plombier qui est venu réparer des toilettes et qui, au moment où il a été obligé de démonter l'ensemble de la cuvette, est tombé dans le trou qui est juste au-dessous de nous. Et c'est comme ça qu'ont été révélés enfin les tunnels des Templiers. On savait, on connaissait leur existence parce que la littérature pèlerine, mais on ne savait pas, puisqu'il était secret forcément, on ne savait pas exactement son emplacement. Et grâce à ce plombier, on a tout trouvé, ça a été mis au jour. Et à partir, ça fait depuis 1994 que ça a été révélé, découvert. Et on n'est pas au bout de nos découvertes parce que j'ai cru comprendre en préparant cette émission que seulement 4% de la ville croisée avait été découverte? Absolument. C'est-à-dire que partout où on marche à Akko aujourd'hui, on marche sur une ville croisée. Alors Nadine, là on est dans la synagogue Or Torah, c'est une synagogue qui porte bien son nom, dis donc. La lumière de la Torah avec tous ces vitraux.
Alors, tous ces vitraux et surtout toutes ces mosaïques, qui sont l'œuvre, en tous les cas, la vision d'un homme qui s'appelle Tzion Badash, qui a consacré son existence à cette synagogue. Il venait de Tunisie, il a eu l'envie de faire une synagogue à l'image de la Griba, c'est-à-dire de la synagogue de Djerba. Où donc, tous les juifs tunisiens vont pèleriner chaque année. Absolument. Une très vieille synagogue d'ailleurs, je crois. C'est pour ça qu'on appelle cette synagogue aussi Djerba, la petite Djerba finalement. Tout à fait ça. Et d'autant qu'il a réussi à faire ce qu'on appelle les Sheva Echalot, c'est-à-dire les arches saintes. Il y en a 7, comme à la Griba. Toutes les couleurs que vous voyez là, ce sont des couleurs naturelles. Je crois qu'il est allé se fournir dans un kibbutz à côté, je crois. Kibbutz Eilon, c'est grâce à ce kibbutz qu'ils ont pu faire réaliser toutes ces œuvres. Alors, toutes ces œuvres de mosaïque racontent les épisodes importants de l'histoire juive, histoire biblique, histoire contemporaine, et beaucoup en rapport avec battre monnaie, puisque c'est la manière d'être souverain sur sa terre. Et il faut dire que Tzion Badash était un grand sioniste. D'ailleurs, on voit bien le drapeau d'Israël dans la synagogue. Corrigez-moi si je me trompe, mais avant 1948, les Juifs n'ont jamais été maîtres de Saint-Jean d'Acre. Ça ne veut pas dire pour autant qu'il n'y ait pas d'illustres Juifs qui soient passés par cette ville. Non seulement des illustres Juifs, évidemment, on a Rabbi Yechiel de Paris, on a Rambam, Maïmonide, on a Nachmanide, on a évidemment le Ramchal, on a aussi Rabbi Nachman de Bratslav qui est passé là au mauvais moment, au moment du siège. Il arrivait le jour du siège de Napoléon sur la ville et il a eu beaucoup d'aventures malencontreuses. Tous les grands sages d'Israël sont passés par ici. Bien sûr, c'est qu'en 1948 que ça devient souverain, mais pendant toute l'histoire d'Akko, tout au long de son histoire, en effet, une présence très importante et l'âge d'or de la communauté juive. Allez, on va aller filmer les façades de cette synagogue qui est absolument somptueuse. Les façades, il faut le dire, que l'architecture sert le fond et la forme. À savoir, on peut voir, et on le voit d'ailleurs, que c'est un livre ouvert de pierre, et on peut voir ces 6 arcades qui nous rappellent ce qu'on appelle en hébreu Shisha Sidrei Mishnot, c'est-à-dire les 6 livres de la Mishnah, la loi orale. Et puis, entre les arcades, vous verrez qu'il y a les noms des Chamisha Chumshei Torah, c'est-à-dire des 5 livres de la Torah, du Pentateuch absolument. Et l'idée, c'est qu'il n'y a de judaïsme vivant que lorsque la loi écrite rejoint et s'imbrique totalement avec la loi orale. Avant la création de l'État d'Israël, les Juifs et les Arabes s'affrontent déjà, bien sûr, mais ils ont un ennemi en commun. Les Britanniques hâtaient la fin du mandat. Tel est l'objectif des résistants des deux bords, mais la répression de la couronne ne se fait pas attendre. Bastien Bory, bonsoir. Vous avez regagné la citadelle où nous étions tout à l'heure. Les Britanniques l'avaient transformée en une prison dans laquelle ont séjourné quelques illustres prisonniers. Oui, Cyril, et en réalité, les Britanniques perpétuent une vieille tradition, entre guillemets, celle d'opprimer les résistants. C'est une oppression qui commence au tout début du XXe siècle, sous le régime turc. Le sionisme vient à peine de naître avec Theodor Herzl, que des Juifs veulent déjà s'organiser pour défendre leurs implantations dans la région. Il crée alors, en 1909, la Shomer, une organisation de défense juive avec une mission double, protéger les implantations, mais aussi en construire de nouvelles. Constantinople voit cela d'un très mauvais œil. Alors les membres de la Shomer, ils vont les emprisonner ici, à Acre. Les conditions de vie sont inhumaines. Derrière ces murs, on torture, et ici sur cette place, on exécute. Ici à Acre, il y a les prisonniers que l'histoire gommera assez rapidement, et puis il y a ceux dont on retiendra le nom. Et parmi eux, Vladimir Jabotinsky. Jabotinsky, c'est un brillant orateur muet en chef de milice. C'est aussi le père du sionisme révisionniste dont se réclame encore aujourd'hui Benyamin Netanyahou. Il était persuadé que les Britanniques chasseraient les Ottomans pour favoriser la création d'un foyer national juif. Mais quand arrivent les émeutes de Jérusalem de 1920, il est arrêté par les Anglais et il est jeté en prison ici à Acre, dans cette cellule où il croupira pendant 3 mois avec ses camarades avant d'être libéré. Ce n'est que le début de la répression britannique sur les résistants juifs. Les causes nationalistes ont besoin de symboles et il y a une histoire à forte valeur symbolique qui s'est déroulée ici, à Acre. On est à la toute fin des années 30. La Seconde Guerre mondiale fait déjà rage en Europe. Les Britanniques sont toujours ici, mais cela n'empêche pas les organisations de défense juive de se multiplier. Et parmi elles, il y a l'Irgun, dont les membres sont emprisonnés ici.
Ils chercheront à tout prix à s'évader. Mais pour s'évader d'une prison aussi bien gardée, on ne peut pas faire ça tout seul. Alors il faut coopérer. C'est ce que vont faire prisonniers juifs et arabes. Il y avait un prisonnier arabe qui travaillait ici même, dans ses cuisines. Un jour, il entendit des voix de femmes à l'extérieur et il se dit « Cette cloison n'est pas si épaisse que cela, elle pourrait sauter facilement ». Il va en informer un de ses compagnons de cellule, Eitan Livni, le père de Tzipi Livni, et ensemble, ils vont préparer la fameuse évasion de 1947. De temps en temps, les prisonniers avaient droit à des visites. C'était souvent leurs proches qui leur amenaient des gâteaux, des bouteilles d'huile d'olive. Mais un jour, on décida de ne pas y mettre de l'huile dans ces bouteilles, et on y mit de la nitroglycérine. Les gardes n'y ont vu que du feu, façon de parler. Les prisonniers ont pu faire exploser ici même leurs bombes artisanales. Le mur que vous voyez ici est complètement tombé. Prisonniers arabes et juifs se sont évadés. Il y a eu 27 évadés juifs, 214 évadés arabes. Les juifs ont dû ruser davantage que les arabes. Il a fallu changer de coiffure, se coiffer à l'anglaise pour passer inaperçu, porter des tenues arabes pour se fondre dans la masse. Eitan Livni a même réussi à quitter le territoire. Mais tous n'ont pas eu cette chance. Parmi les 27 évadés juifs, 12 sont rattrapés et 9 sont condamnés à mort. Le jour de leur jugement, dans la salle d'audience, ils crieront « Vous êtes, vous Britanniques, les terroristes, nous ne sommes pas des criminels ». Mais tous seront exécutés entre avril et juillet 1947. Il y a Avshalom Aviv, il y a Meir Nakar, il y a Dov Gruner et bien d'autres. Tous seront exécutés et ils n'auront pas vu l'indépendance d'Israël un an plus tard. Ces 9 résistants sont appelés Olé Agardom, littéralement ceux qui sont pendus à la potence. Ils seront élevés au rang de héros nationaux par l'État d'Israël. Depuis le début de cette émission, on vous montre beaucoup de vieilles pierres à Akko. Et pourtant, cette ville est loin d'être un musée. Des hommes, des femmes y vivent depuis 5000 ans maintenant sans discontinuer. Autrefois objet de toutes les convoitises, la ville d'Akko est aujourd'hui devenue un modèle de coexistence, un modèle inspiré, vous allez le voir, par les plus hautes autorités religieuses de la ville. C'est un reportage de Marie-Charlotte Roupi avec Yuval Ozeri. Vivre côte à côte ne signifie pas vivre ensemble. Samir Assi et Youssef Yachar, l'un est cher, l'autre rabbin. Les difficultés de la coexistence religieuse à Acre, ils les connaissent bien. Sur une population de plus de 47 000 habitants, Acre abrite 29 000 juifs israéliens et 15 000 arabes israéliens, majoritairement musulmans. Et il y a aussi les druzes, les bahaïs et les chrétiens. Nous avons seulement 2 options. Soit nous nous battons en nous attaquant les uns les autres, ce qui détruirait nos vies et celles de toute une génération. Soit nous vivons ensemble dans l'acceptation des autres et dans le respect mutuel, en construisant des ponts de coopération pour le bien de nos enfants. Les 2 hommes ne passent jamais plus d'une semaine sans se parler, car l'entente entre les communautés est loin d'être parfaite. Le tournant, c'était les émeutes du Grand Pardon qui étaient devenues incontrôlables, aussi bien chez les Juifs que chez les musulmans. Nous avons craint le pire. La situation s'était dégradée, notre cher était en Jordanie. Il est alors revenu en Israël et nous nous sommes engagés à construire une relation plus solide. Ça a été le tournant décisif. Le travail n'était pas aisé, notamment parmi les jeunes qui, comme chacun sait, ont le sang chaud. En octobre 2008, à la veille de Yom Kippour, le jour du Grand Pardon pour les Juifs, un jeune arabe israélien entre en voiture dans le quartier juif. Fenêtre ouverte, musique à plein volume, il manque de renverser une petite fille. Un groupe de jeunes juifs prend à partie le conducteur, jetant des pierres sur son véhicule. Des groupes de jeunes arabes affluent alors dans le quartier juif de la ville. Les affrontements durent plusieurs jours. D'un côté, on crie « mort aux Juifs », de l'autre, « mort aux Arabes ». Des centaines de personnes sont arrêtées, des maisons sont incendiées. Sous le choc, les autorités religieuses interviennent. Nous avons dirigé une réunion de tous les représentants religieux. Nous avons décidé de nous asseoir ensemble avec les citoyens juifs et de trouver une solution à cette situation. J'ai rencontré le rabbin et nous avons commencé à nous rendre dans des écoles pour parler aux jeunes juifs et arabes. Rencontres dans les écoles ou même à la mairie. La municipalité soutient le cheikh et le rabbin dans cette démarche. Les 2 représentants religieux sont écoutés par la population.
Pour maintenir l'équilibre, il privilégie la discussion et le compromis, car il n'est nullement question pour chaque partie de perdre son identité. Certains nous expliquent que la coexistence, c'est demander aux juifs de célébrer les fêtes musulmanes et pour les musulmans de célébrer les fêtes juives. Mais ce n'est pas cela. Moi, je fête les fêtes juives et mon ami musulman fête les fêtes musulmanes. Ce qui est beau à Akko, c'est que lorsque mon ami cher célèbre les fêtes musulmanes, le ramadan par exemple, eh bien nous venons leur faire honneur, les féliciter, et inversement, lorsque nous célébrons nos fêtes, ils font la même chose. Oui, nous les invitons à la table de l'iftar. La deuxième personne à saluer les gens rassemblés et à parler, c'est le rabbin. Donc même si nous ne sommes pas d'accord, ça ne nous empêche pas de nous saluer les uns les autres pendant les fêtes et de se montrer du respect. Derrière l'apparente tranquillité de la vie à Acre, se cache une lutte incessante pour que chacun, dans cette ville multiculturelle, trouve son espace d'expression. Les amateurs de street food trouveront à Akko quelques attractions culinaires particulièrement authentiques. Shawarma, hummus, falafel. Bon appétit. Oui, bon appétit. Bete avon. Jus de fruits naturels. Attention toutefois à garder un peu de place pour les hilwayat, ces célèbres douceurs orientales. Alors là, je reconnais ce gâteau, c'est l'harissa. C'est un gâteau que j'adore. Pas l'harissa des Tunisiens. Hein. Ni des Algériens. Non, l'harissa du Moyen-Orient. Bete avon. Ah, c'est une tuerie. Elles ont représenté Israël à l'Eurovision il y a quelques années avec leur titre « There Must Be Another Way ». Il peut y avoir une autre voie. Elles chantent ce soir en épilogue ici à Akko d'un festival de chorale mixte judo-arabe. Je dis bonsoir à Achino Amneni, plus connu en France sous le nom de Noah, et puis Mira Awad, l'une est juive, l'autre arabe. Je vous mets au défi d'ailleurs de savoir laquelle. Alors Noah, première question pour vous. Vous chantez à Akko, la ville d'Akko. Il n'y avait peut-être pas de ville plus belle en Israël pour accueillir une telle démonstration de fraternité. Effectivement, nous sommes très heureuses de nous produire ici ensemble dans cette ville où, oui, juifs et arabes vivent ensemble. C'est un exemple de ce qui pourrait exister ici dans la région et nous sommes très heureuses d'apporter notre voix en ce lieu. Cette émission est enregistrée avant les élections, mais elle sera diffusée. Quand elle sera diffusée, on connaîtra le vainqueur des élections législatives en Israël. Si vous aviez un message à faire passer ce soir aux candidats. Écoutez, élections ou non, nous continuerons à vivre ici, le jour d'après les élections aussi, et ensemble. Nous n'avons pas d'autre choix. Je ne vois pas d'alternative au fait que nous devions vivre ensemble. Donc ça m'est égal, je souhaite évidemment un certain résultat, mais dans tous les cas, nous continuerons dans notre travail, dans notre vie. Alors un petit mot sur votre actualité peut-être, parce que Noah, je sais que vous allez bientôt en France. Le public français se souvient de vos formidables duos avec Charles Aznavour, Jean-Jacques Goldman, Khaled, Florent Pagny. Vous êtes bientôt en France, je crois. Oui, je vais bientôt être en France. J'ai un concert important à Paris, au Bataclan, un endroit très symbolique. Ça aura lieu le 25 novembre avec mon nouveau projet. Peut-être que Mira viendra. Mira, je t'invite. Mira, vous vous êtes fait connaître grâce à une série télévisée qui a eu beaucoup de succès sur la chaîne publique israélienne. Vous avez une actualité aussi musicale, cinématographique? La série Mona a en effet très bien marché. J'espère qu'il y aura une deuxième saison. Je travaille sur d'autres projets et la musique en premier, évidemment. Un nouvel album est en préparation. C'est ce qui est le plus important dans ma vie. Voilà, c'est donc la fin de ce numéro inédit consacré à la ville d'Akko. On va se quitter en musique comme chaque semaine sur le Mag-Orient. Pas avant d'avoir remercié toutes celles et ceux qui ont contribué à la réussite de cette émission. Je vais appeler d'abord Nadine Assoun, notre guide qui nous a suivis dans ces ruelles d'Akko tout au long de cette soirée. Et puis évidemment l'équipe de nos journalistes, Bastien Bory, Marie-Charlotte Roupi, nos producteurs également, Karmit Molcho, Rinat Barour, sans oublier, last but not least, les plus belles images de nos cadreurs Michael Plutok et Yuval Ozeri. Vive la musique, vive Akko, on se dit à la semaine prochaine. Shalom, salam. I guess I'm doing just the same. I'm doing just the same. We're so alike. Yeah. We've been hurt before. I don't wanna do it